Selama dia melatih, ya. Mursid itu kemarin menang Indonesia. Waktu di Singapura, nggak ada nih. Sepak bola. Satu tambah satu, itu dua. Orang mempertanyakan itu foul atau tidak. 16, berapa kali bilang, dia gol Singapura, kakimu di atas. Tidak ada, pasti mi. Biar tahu kau pernah kena. Pasti mi kena, ya. Tapi di atas. Ya. Dan memang kewajiban harus kau terima karena dua kali kartu merah. Dan kalau tak kasih kau lagi. Corner bebas, bahaya kalau dia kan. Dia ambil nomor 9, kan. Adanya Fandi Ahmad ini. Iya. Iya. Egi bagus, ya, tidak sih, kampungnya masuk Egi. Itu ada bertahan yang masuk. Menyerang. No, I need to buy after work, buy again gold harga. So after this, to buy this hotel. Give money and a lot of time. Sudah berapa kali? Coba dari belakang malah udah.